Swkango khokjakmani kaitham bike no khobwi khoroknwi sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Sikokrokni mung Sumon Mia tei Sumon Das. Abo hai kheno borokni gengo tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Laithanai hatiknwi romwi Rajakhor Agulini NCC thana amchaio khokjakmani kainwi kaitham bike. Kok silchamung manmani yagulo sikokrokno romnani bagwi salchiba swkango jail ni yogwi phainai Sumon Das mungwi khoroksa borokno naichomwi naitongmani police. Paithago bono kasuwi kok swngmani yagulo Sumon Mia mungwi kasui phaikha tei khoroksa borokni mung. Aboni yagulo Sumon Miano arrest khlaiwi kok swngmani yagulo dalbidal amchaini swkango khokjakmani kainwi bike recovery khlaikha police. Patimungno twi koktwma thumnairokno sanani thangwi sodor bwkhaksani SP Kiran Kumar K sakha. कुछ दिनों से अगरतला टाउन में बहुत सारा बाइक्स चोरी हो रहा था। तो इसमें से हम लोगों ने देखा कि एक आदमी सुमन दास है, ये 15 दिन पहले जेल से छूट गया था। ये veteran bike lifter है। तो इसके ऊपर हमने पूरा नज़र लगा के उसको अरेस्ट किया है। उसके पास, उसने बोला कि एक और बाइक, सुमन मियाँ एक आदमी है सोनामुड़ा, उधर से उनको भी रेड किया और उधर से एक बाइक रिकवरी हुआ। सुमन मियाँ को भी अरेस्ट किया, सुमन दास को भी अरेस्ट किया और दो बाइक रिकवरी हुआ। टोटल अभी तीन बाइक मिला है। उनके पास और भी बाइक होगा, हम लोग अभी इनको इंट्रोगेशन में और लेके आएंगे। ये दोनों पहले से वेटरन बाइक है, बहुत सारा केसेस है इनके, और जेल भी काट चुके हैं, अभी अभी रिलीज हुआ है। इसके साथ और कोई है क्या कुछ? हाँ, इसके साथ एक पूरा गैंग है, ये लोग organise crime gang करते हैं। तो हम लोग इंट्रोगेशन करके इनका पूरा गैंग मेंबर्स को निकाल के और भी बाइक्स होंगे इनके पास, ये सब निकालेंगे। टोटल तीन बाइक कहाँ से, कहाँ से मिला है? एक इंदिरा नगर से मिला है और एक नंदन नगर और एक सोनामुड़ा से। कितने दिन पहले ये ये 2 हफ्ते से शुरू हुआ है। Remand sanwi tangsalo borokno dorbar nogo tisanai police. Abo hai kheno borokni gengo tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.